Nco thaj yawm yij muab kuv ais thawj aub nram teb zoo nyob tas tas. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv tus txiv txawm pheej mus kawm. Ces thaum no kuv niam pog thiab kuv txiv yawg nkawd los kuj yog tias ua neeb thiab. Kuv niam pog ces txawj txawj neeb na, kuv niam pog txawj txawj neeb ces kuv niam pog pheej mus ua neeb rau ub rau no. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tshuav kuv txiv yawg pheej caum kuv niam pog mus rau ub rau no na yom. Ces thaum no kuv txiv yawg thiab kuv niam pog nkawd los nquag nquag tas zog tas zog thiab ces txawm pheej lub neej xav nas. Twb los laus lawm ua neeb heev heev li ntawd los yeej tseem ua rawv lub xa nas thiab ces thaum no ces nkawd pheej nyob rawv rau pem xa nas thiab. Ces yog hais tias neeg tuaj hu mus ua neeb no ces nkawd pheej mus ua neeb lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces wb txawm muaj ib tug muam thiab tus yawm yij no sib yuav nyob rau hauv zos. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus muam thiab tus yawm yij nkawd txawm cia li sib yuav tau ces niam pog thiab txiv yawg nkawd txawm faib ib kab liaj ntawd rau nkawd rau ua tus muam thiab tus yawm yij. Vim yog tias kuv tus txiv thiab kuv tus muam nkawd ces ob leeg xwb ces txawm faib ib nrab rau tus muam ho kuv tus txiv wb yuav ib nrab no na. Ces tus muam thiab tus yawm yij nkawd txawm ua lub niag tsev liaj rau sab tod ces nkawd txawm nrau ib lub pas ntses rau sab tod thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv txiv yawg thiab niam pog nkawd yeej nrau tau ob peb lub rau tom no rau peb thiab. Ces nkawd pheej ua xa nas thiab ces thaum no tus muam thiab tus yawm yij nkawd los txawm ua xa nas thiab. Mas nyob li ntawd wb tus muam thiab tus yawm yij no mas yeej hlob kuv tus txiv wb. Mas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd tus yawm yij no ces lub hnub nyoog muaj li thaj tsam 27 hais uas 28 xyoos. Ho nyob li ntawm kuv tus txiv ces muaj li ntawm uas 22 hais 23. Kuv ces nyuam qhuav muaj li 17 hais 18 xwb no na yom. Ces nyob rau xyoo no kuv tus txiv wb los sib yuav tau ces kuv tus txiv txawm pheej niaj hnub mus kawm ntxiv. Vim yog hais tias twb yog tau hauj lwm ua thiab ces kav liam ua siab ntuj ntev cia yus tus txiv mus kawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd txawm rau kuv tias nyob rau hmo no Hmoob yog kom nkawd mus ua neeb, ces kom kuv ho mus pw nyob rau pem xa nas tso mus zov qaib zov os nyob rau pem. Es yawm yij thiab tus muam nkawd twb nyob rau pem thiab ces kom kuv mus nyob rau pem no na. Ces kuv kuj xav tias tej zaum ntshe tus muam los yeej nyob rau pem thiab no na. Ces ua cas nyob rau lub sij hawm ntawd tab tom tav su ces kuv txawm cia li ev lub kawm ces kuv txawm cia mus rau pem xa nas. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv pais txog rau pem ces kuj yog hais tias tsis muaj neeg li lawm thiab. Ces kuv txawm pom kuv tus yawm yij ces txawm pais khawb tau ib kawg qos los ces tab tom muab cov qos ntawd coj los tsoo tsoo uas yeej yuav pub qaib pub os. Ces kuv txawm xav tias nyob tus muam thiab tus yawm yij nkawd ob leeg tuaj ces tsis ntshai dab tsi thiab no na yom. Vim yog nyob rau peb lub xa nas no ces yeej ntsia ntsoov rau tom tus muam thiab tus yawm yij nkawd lub thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txiv yawg los nyiam nyiam cog maj muab cog maj qham los cog ub cog no thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces yeej ntxoov ntxoov tsev thiab ces thaum no ces kuv txawm cia li los nyob rau hauv tsev. Pub qaib pub npua pub os tag ces txawm los nyob rau hauv tsev ces txawm los npaj hmo ces txawm los noj hmo. Ua cas thaum ntawd kuv twb noj hmo tag ces kuv txawm mus da dej na. Mus da dej los ces thaum no nyuam qhuav tsaus ntuj zuag xwb ces kuv cov niag plaub hau pheej ntub ntub ces kuv txawm los zaum txhiab. Ces niag nyob rau pem liaj pem teb no ces koj yuav tau txhiab kom qhuav koj mam pw. Tsis zoo li koj nyob rau nram tsev es yuav muaj lub tshuab tshuab plaub hau es koj yuav muab tshuab tsuag tsuag ces pw na. Ces kuv txawm los zaum txhiab txhiab plaub hau ces kuv txawm hnav tib daim niag tiab xwb ces tsis tshua los kuv kuj tsis tau hnav. Thiab tsis tag li ntawd los nyob rau lub sij hawm thaum kuv pw mas kuv yeej tsis tshua nyiam hnav xab lis thiab tsis tshua nyiam hnav uas yog khiab mis los yog hais tias xab lis na yom. Vim yog hais tias nyob rau lub sij hawm thaum koj pw es yog hais tias koj no hnav tej niag tsis tshua zawm zawm, thiab tsis tag li ntawd koj hnav kiag xab lis npog rau koj lub me paum ces zoo nkaus koj pw tsis muaj pha las thiab zoo nkaus yeej tsis zoo pw. Ces kuv pheej nyiam pw uas yog liab qab ntaus thiab tsis tag li ntawd kuv pheej nyiam pw uas yog hnav tib daim tiab lawm uas yog vais lawm tib daim phuam. Ces thaum kuv pw kiag lawm ces kuv yeej nyiam muab nws daws ces kuv pw tib tug kab kab ntsab xwb. Ces kuv xav tias nyob rau hmo no kuv ib leeg xwb ces kav liam puam chawj cia kuv hnav daim niag tiab no ces ib pliag kuv muab daim tiab tuam ces kuv pw liab qab no. Ua cas kuv pheej txhiab txhiab plaub hau ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv tus yawm yij txawm cia li tuaj no khob khob qhov rooj. Ces kuv thiaj li txawm qhib plho qhov rooj rau yawm yij ces yawm yij txawm rau kuv tias, nyob rau hmo no koj ho tuaj pauv niam thiab txiv nkawd los? Kuv txawm teb rau kuv tus yawm yij tias, yog mas, nyob rau hmo no niam thiab txiv nkawd mus ua neeb lawm es tsis muaj leej twg tuaj es kuv tuaj xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus yawm yij cia li nqa kiag lub taug los zaum kiag rau ntawm kuv ib sab ces kuv tus yawm yij txawm rau kuv tias, niam dab laug, dab laug mus ntev no es koj ho puas nco dab laug thiab? Tsis tag li ntawd koj ho ua nyob ib leeg li no xwb es koj xav li cas? Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv thiaj txawm teb rau uas yog no kuv tus yawm yij hais tias kuv yeej tsis xav li cas. Kuv ntawm kuv ces kuv xav hais tias kav liam puam chawj nyob rau lub sij hawm thaum uas no kuv nyob ib leeg li no thiaj li kaj ntsab thiab tsis tag li ntawd xav txog rau txoj kev kawm ces kav liam es nyias nyob nyias, xav txog rau txoj kev nco xwb ces kuv los yeej nco tib yam nkaus ntag. Yawm yij txawm rau kuv tias yog li ntawd ces yog koj nco nco dab laug thiab no puas kam muab faib ib nrab rau kuv? Dab laug mas dab laug nyob deb tiam sis mas kuv twb tsis nyob deb ces muab rau kuv thiab los mas. Ces kuv txawm hais rau yawm yij tias yawm yij, ua cas koj hais lus saib tsis taus kuv li? Kuv yog koj tus niam dab laug na, tsum kiag nawb, ntshe kuv qhia koj tus dab laug. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces yawm yij txawm hais rau kuv tias yog qhia ces wb ob leeg qhia xwb. Qhia yawm yij, dab laug yeej tsis qhuas hais tias yog tim yawm yij yeej hais tias yog tim niam dab laug nrog daws. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv tus yawm yij ces muab kuv khawm nkaus ces txawm cev no tes daws kiag rau kuv daim niag duav tiab uas yog kuv muab rhais. Ces cia li los zuaj kiag rau kuv lub mis thiab tsis tag li ntawd ces cev tes zuaj rau kuv uas yog ua lub me pob tw. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv thiab kuv tus yawm yij wb pheej sib txhom na. Kuv tsis kam los nyob rau lub sij hawm ntawd yawm yij qau tawv tawv ces yawm yij muaj muaj zog na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv txawm tab tom sawv tsaws rau saum txaj ces kuv yuav mus muab khaub ncaws hnav. Ces yawm yij cia li muab kuv txhom kiag ces muab kuv khawm nkaus nyob rau ntawm pob tw tuaj ces yawm yij ob sab tes khawm rawv rau kuv ob lub mis. Ces yawm yij cia li cev los tes daws kiag tau kuv daim tiab ces kuv txawm muab kuv daim tiab tuav ua ib teg nyem khov khov na. Ces yawm yij cia li muab kuv sab tes ntawd dawj kiag ces kuv daim tiab poob nthav rau hauv ko taw lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd yawm yij cev los tes pom kiag los mus rau kuv lub paum. Ua cas nyob rau lub sij hawm ntawd yawm yij cev los tes pom kiag rau kuv lub paum ces yawm yij txawm cia li pheej nwj pheej hniav. Ces thaum ntawd kuv liab qab ploog rau yawm yij na, ces yawm yij cia li cev tes kov kov thiab cev tes zuaj zuaj rau kuv ob lub mis. Nyob rau thaum no ces yawm yij cia li cev tes daws rau yawm yij lub duav ris ces yawm yij muab yawm yij lub ris thiab lub xab li hle. Yawm yij sab tes khawm rawv rau kuv lub mis thiab muab kuv khawm khov khov na. Ces ua cas nyob rau lub sij hawm ntawd yawm yij muab lub ris hle ces yawm yij muab tuam tsuag tsuag rau hauv ko taw. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces yawm yij muab kuv khawm khawm ces kuv txawm pheej nti mus nti los na. Kuv pheej muab kuv niag pob tw yoj mus yoj los thiab tsis tag li ntawd kuv txawm pheej muab qoj mus qoj los. Yawm yij muab tsij rau kuv ces kuv pheej muab qoj kom txhob nkag. Yawm yij txawm rau kuv tias, Aws, qoj qoj li koj ntag lauj, thaj no thiab yog tias thaj yuav zoo ua. Ces yawm yij cia li muab no, yawm yij tab niag qau ntawd tib xoom rau kuv. Ces ua cas nyob rau lub sij hawm ntawd ces cia li nkag plaws rau na. Nkag plaws rau thaum ntawd ces cia li nkag mus tob tob ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces yawm yij cia li tuav nkaus kuv lub duav ces yawm yij cia li o, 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 yawm yij cia li pheej xoom thiab tsis tag li ntawd yawm yij pheej qoj na. Ces yawm yij pheej ntsaj pheej xoom pheej ntsaj pheej xoom ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv cia li zoo zoo kuv nyob ces kuv cia li nyob twj ywm rau yawm yij. Ces thaum no ces yus yuav ntsaj los kuj txaj muag rau yawm yij thiab lawm vim yog tias yus twb tsis tau kam yus lub paum rau yawm yij ua na. Es yawm yij muab yus txhom txhom ua tau xwb ua cas thaum no zoo nyob ua luaj, yawm yij rab niag qau yuav mus loj tag npaum thiab tsis tag li ntawd tib rab tawv tawv. Es yawm yij muab xoom rau kuv na, es yus xav tias yus muab nws ua los ua cas nws yuav rau siab ntso ntsaj rau siab ntso xoom rau yus xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd no yus yuav ntsaj los tsis khwm, koj ho tsis ntsaj los tsis khwm thiab. Ces nyob rau thaum no ces kuv lam o, o, o. Thaum no yawm yij muab kuv ntxais nrov ntxij ntxej ntxij ntxej ces yawm yij muab kuv khawm nkaus, yawm yij hais rau kuv tias li cas xwb puas zoo thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv ncaws ncaws hau rau yawm yij hais tias zoo heev. Ces thaum ntawd kuv tig kiag los mus saib rau kuv tus yawm yij lub pob tw ces xoom nploj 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 rau kuv lub me pob tw. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv yeej paub tau hais tias deej diaj deej daws xwb ua cas yawm yij rab qau yuav mus loj tag npaum. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus yawm yij thiab kuv wb thiaj li txawm sib npuav sib neej sib hniav. Txawm pheej sib hniav sib npuav li ntawd zoj ces yawm yij muab kuv khawm khawm thiab tsis tag li ntawd pheej muab kuv xoom xoom na. Yawm yij pheej muab kuv xoom xoom ces nrov nplij nploj nplij nploj ces nyob rau thaum no ces koj yeej mloog tau tias zoo zoo nyob ces deej diaj deej daws na. Ces yus lub pob tw ces yeej tig no rau yawm yij ces kuv txawm muab kuv lub paum ntawd tib ntxob tib xoom tib ntxob tib xoom rau yawm yij. Ces nyob rau tes no ces kuv tus yawm yij muab kuv aim li thaj niag aub no yuav mus zoo nyob tshaj plaws. Nyob rau thaum ntawd yawm yij ob lub hauv caug ces los muab kuv ob sab ceg qhaib nkaus ces xoom ces nrov nploj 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 na. Ces thaum no ces zoo zoo nyob ces yawm yij muab kuv txiag tsuag tsuag tag nrho tes ntawd ces yawm yij cov phev los tag nrho. Ces yawm yij thau kiag yawm yij rab niag qau tawm plaws los yawm yij hais rau kuv hais tias li cas xwb puas zoo koj nyob na? Ces kuv txawm teb rau yawm yij tias zoo kawg. Thaum ntawd ces kuv txawm no khoov nkoos thiab tsis tag li ntawd txawm nthab nthab ceg li no. Kuv txawm pheej nthab ceg li no ces cov niag phev ces txawm cia li poob nrov nplij nploj rau hauv kuv txhais niag ko taw. Ua cas nyob rau lub sij hawm ntawd kuv cov niag phev poob cuag dab tsi rau hauv ces ob thaum no kuv txawm cia li no los muab no daim niag phuam ntawd coj los so kiag tag nrho. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txawm rau yawm yij tias yawm yij, es koj los muab kuv li no es tus muam tsis tuaj rau pem teb los ua cas? Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv tus yawm yij txawm hais rau kuv tias koj tus muam tsis tuaj, nyob rau ob peb hnub no koj tus muam yeej mus nyob rau nram tsev lawm. Tau ob peb hnub no koj tus muam nkees nkees, koj tus muam uas yog rov muaj me nyuam lawm ces nws yeej nyob rawv rau nram tsev. Es nws tsis tuaj es twb yog tias kuv rab niag qau tawv tawv thiab tsis tag li ntawd los koj yog tus niam dab laug zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub. Thaum kiag kuv pom dab laug coj kiag koj los xwb kuv yeej nyiam nyiam koj thiab tsis tag li ntawd kuv rab qau los yeej tawv tawv rau koj lawm. Es nyob rau pas tab kuv pom koj ib leeg xwb ces kuv yeej xav tias nyob rau hmo no ces kuv yeej los muab koj ua kom tau thiab tsis tag li ntawd koj yeej yuav tsum pw rau ntawm no xwb. Ces kuv niag yawm yij no niag loj siab siab zoo zoo nraug thiab na. Ces kuv thiaj txawm hais rau yawm yij tias puas yog li ntawd mas yawm yij no kuv puas yuav zoo nkauj raws li qhov koj hais thiab tsis tag li ntawd kuv puas yuav zoo li qhov koj xav? Tsam koj lam dag kuv xwb, koj twb tsis nyiam kuv los tsam koj lam dag kuv xwb ne. Yawm yij thiaj hais rau kuv tias kuv yeej hais tiag tiag, kuv yeej tsis dag koj vim koj yog ib tug niam dab laug uas zoo nkauj thiab ntxim hlub heev. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces thaum no yawm yij wb txawm pheej sib tham sib tham ces yawm yij wb cia li los pw rau saum txaj. Yus los yus yeej nyiam yus tus yawm yij thiab na, vim yawm yij yog hom niag neeg loj siab ces qau los loj thiab tsis tag li ntawd muaj muaj zog na yom. Ces wb cia li los pw rau saum txaj ces yawm yij cia li muab kuv puag pw ces cia li tsis pub kuv hnav ris hnav tsho thiab yawm yij los kuj tsis hnav. Ces yawm yij txawm los pw ces nws txawm muab nws sab caj npab coj los rau kuv ncoos. Ua cas nyob rau lub sij hawm ntawd yawm yij txawm muab coj los rau kuv ncoos ces yawm yij txawm cia li cev tes kov cev tes zuaj rau kuv lub mis. Niag pw liab qab li no xwb ces tab tom zoo kov thiab tab tom zoo zuaj na yom. Ces yawm yij pheej muab kov pheej muab zuaj ces kev kov kev zuaj ces thaum ntawd ces yawm yij pheej ntsaj pheej hlo na. Ua cas nyob rau lub sij hawm ntawd yawm yij pheej ntsaj pheej hlo, yawm yij zuaj tau kuv lub mis xwb ces yawm yij pheej ces yawm yij pheej muab yawm yij rab niag qau ntawd rov qab coj los tshuam tshuam rau kuv lub pob tw. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txawm hnov tau tias yawm yij rab niag qau ntsws ntsws thiab tsis tshav rau kuv lub me uas pob tw los mus rau tej me ncej puab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txawm xav tias ua cas yawm yij es qau tam sim rov qab tawv tawv los los cas ne. Ces kuv thiaj li txawm cev tes xuas kiag rau yawm yij rab qau nyob rau tom kuv lub me pob tw ces tam sim tib rab me ua caj daws. Tam sim tib rab me ua caj daws ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces yawm yij tam sim muab tshum tshum taug tau kuv tus kwj paum rau pem. Ces kuv thiaj txawm pw kiag ntxeev tiag ces kuv thiaj li muab kuv tus yawm yij ntawm no nqa kiag tsaws kiag rau saum kuv lub plab na yom. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces yawm yij thiaj li txawm muab kuv caij kiag npog nkaus ces yawm yij thiaj li txawm muab yawm yij rab niag qau ntawd tsij kiag rau kuv lub me paum. Ua cas nyob rau lub sij hawm ntawd yawm yij muab tsij kiag ces yawm yij tib xoom tuaj rau ua cas thaum ntawd ces koj yeej hnov tau tias nkag plaws. Ces thaum uas nkag plaws rau koj lub me paum ces thaum ntawd ces koj hnov tau tias nplua npleev thiab tib rab me loj loj ces puv nkaus puv nkaus rau koj lub me paum. Ces yawm yij tshwm kiag xwb ces kawg nkaus kawg nkaus rau pem yus lub hav iav ces thaum ntawd ces kuv cia o, o, yawm yij, o, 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 yawm yij, o. Thaum ntawd ces kuv cia li pheej ntsawj li ntawd rau yawm yij na yom. Ces kuv tus yawm yij ces rau siab ntso xoom ces nrov nploj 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 rau kuv, ho yawm yij ces ob ncauj ces xaim npe tag. Yawm yij ces hnia los hnia tom los tom rau kuv tej caj dab, ho ntxais los ntxais rau kuv tej qhov ncauj, ua rau kuv tej caj dab rau kuv tej qhov ncauj ces ntub ob ncauj tag, ob ncauj ces xaim npe tag, yawm yij tsis nyo nqos. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv lub paum los kuj yog tias tawm phem ntaus, yawm yij rab qau los kuj tawm ntaus na. Ntev ntev lawm thiab yus tus txiv tsis tau los muab yus aim thiab, ces thaum no yawm yij los tsis tau aim yus tus muam thiab na yom. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces yawm yij los kuj yog tias phem ntaus, yus los phem ntaus thiab. Ces kawg tias wb sib ua ces wb tej pob tais rau tej ncej puab ces ntub npliag nplaws, phem li phem xwb. Thaum no ces yawm yij ces ntsaj los ntsaj, hlo los hlo rau kuv xwb na yom. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces yawm yij wb ces pheej sib thab sib nuj sib hnias. Nyob rau lub sij hawm ntawd yawm yij kev xoom kev hnias kev xoom kev qoj rau kuv ces txog txog chaw thiab tsis tag li los zoo zoo nyob. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd yawm yij wb txawm cia li sib aim sib aim na. Wb txawm los sib aim sib aim ces zoo zoo nyob ces thaum no ces wb sib ua tag ces yawm yij txawm tsis muab kuv puag pw. Ces nyob rau hmo no yawm yij kuj los muab kuv txiag tau muaj xya yim teg ces thaum no kaj ntug. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv tus yawm yij txawm cia li sawv mus pub qaib pub npua lawm ho kuv mam sawv los ua hauj lwm. Ntshai ntshai tsam niam pog thiab txiv yawg nkawd tuaj thiab ces thaum no ces mam ua hauj lwm na yom. Kuv tab tom ua hauj lwm tag nrho xwb nyuam qhuav los zaum ntua rauv taws xwb ces niam pog thiab txiv yawg nkawd twb tuaj txog. Ces txiv yawg thiab niam pog nkawd los kuj fij neeb tag lawm thiab ces nkawd txawm cia li ntim tau ib qho nqaij tuaj ces peb txawm cia li noj tshais. Noj tshais tag ces nyob rau lub sij hawm ntawd txiv yawg peb txawm cia li pais luaj ntswg liaj na yom. Txawm pais luaj luaj ntswg liaj tsaus ntuj ces thaum no kuv los tsev. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces yawm yij txawm cia li los tsev thiab ces thaum no yawm yij ho los caum tau kuv nyob rau puag tom uas lub nrab ke ces yawm yij muab kuv khawm nkaus muab kuv dai lias. Yawm yij hais rau kuv tias niam dab laug, no ib pliag ces txhob maj maj pw, kuv tuaj nrog rau koj pw na. Kuv thiaj txawm teb rau yawm yij hais tias yawm yij, es koj twb los mus tsev koj yuav ua cas tuaj tau? Nyob rau lub sij hawm ntawd yawm yij txawm rau kuv tias ib pliag ces kuv tuaj rau tim tsev. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv xav tias ntshe yog kuv tus yawm yij no lam dag xwb es ntshe nws yuav tuaj tsis tau no na yom. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd yawm yij txawm dag rau tus muam tias yawm yij yuav rov tuaj pw rau pem xa nas. Ces thaum no tus yawm yij pais txog ces yawm yij txawm pais ntim txhuv thiab tsis tag li ntawd txawm pais ntim zaub ces yawm yij txawm cia li tuaj na. Yawm yij tuaj ces ua cas nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus yawm yij cia li tuaj txog rau tom peb zos tom uas peb tsev thaum no ces yawm yij cia li tuaj khob khob qhov rooj. Ces kuv txawm qhib qhov rooj rau yawm yij ces yawm yij ev coj los cia rau hauv tsev ces yawm yij wb txawm los pw nyob rau hauv tsev. Thaum ntawd yawm yij ces sib npuav sib npuav qhov ncauj txaus ces yawm yij muab kuv hle khaub ncaws tag ces yawm yij cia li muab kuv aim. Yawm yij los muab kiag kuv nrhab loos ceg ces tsij kiag yawm yij rab qau tawv tawv rau kuv lub me paum na. Ces tib rab me nploos npleev tib tsij ces nrov nplhum rau cog li rab niag qau nees ces nrov nploj nrov nploj rau yus lub me paum. Kuv tsa kiag kuv lub taub hau ntawm no los saib nyob rau hauv tsev no mas yeej tawv fais pom kev dawb paug na yom. Tsa kiag kuv lub taub hau los saib ua cas nyob rau thaum ntawd tib rab qau loj npaum nkaus qau nees teg xoom xaus yus di paum ces sau zog rau hauv. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces zoo zoo nyob thiab tsis tag li ntawd txog txog chaw, ces kuv pheej ntsaj pheej hlo pheej ntsaj pheej hlo rau kuv tus yawm yij na yom. Kuv txawm rau yawm yij tias yawm yij, cas koj no rab qau yuav loj thiab txig zoo nyob tag npaum. Thaum ntawd ces yawm yij xoom nrov nploj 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 ces kuv txawm cia li pheej o, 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 o. Thaum ntawd ces zoo nyob thiab kuv los sib sij ntxob sib sij xoom thiab tsis tag li los pheej xaus kuv ob daim di paum zaws yawm yij rab tas zaj tas zog. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces yawm yij thiab yus ces sib npuav rawv ho nyob rau ntawm lub paum thiab rab qau sib npuav rawv ces xoom nploj ntawv ntais. Zoo zoo nyob ces thaum no yawm yij muab kuv ua ib pliag zoj ces yawm yij cia li muab no yus sab ceg khawm nkaus rau yawm yij lub duav. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces yawm yij txhos caug ces xoom nrov nplij nploj nplij nploj pij piaj rau yus xwb ces thaum no ces yeej hnov tau tias zoo nyob deej diaj deej daws. Ces kuv txawm pheej muab kuv lub paum rau kuv tus yawm yij txiag txiag tuab ntws los tau kiag lub xyoo txwm nkaus nyob rau lub sij